آخرین وضعیت این هستش که تقریبا روی تمامی موضوعاتی که مطرح بود هم بالاخره نقشه مسیرهای عبور، مسیرهای ورود و خروج، ترافیک دریایی و اون تفاهمات جانبی اون با عمان، چون فقط یک نقشه که نیست، اینها تقریبا تفاهمات اصولی با عمان انجام شده. یعنی ما دیگه پیشرفت‌های بسیار زیادی حاصل شده در گفتگوها با عمان و این پیشرفت‌ها در آستانه نهایی شدن هست. ما واقعا به دنبال الان اجرای بند 5 یادداشت تفاهم نبودیم و نیستیم. چرا؟ چون آمریکا تمام تعهدات خودش رو کنار گذاشت، ما هم تعهد خودمون رو راجع به تنگه هرمز کنار گذاشتیم. پس کاری که ما داریم با عمان انجام میدیم به عنوان یک مسیر طبیعی، صرف نظر از این که آیا یادداشت تفاهمی وجود داشته نداشته. من عرض کردم که اگر بخواهیم شرایط عادی در تنگه هرمز ایجاد بشود، از مسیر تفاهم ایران و عمان باید بگذرد، نه از مسیر اعمال و نفوذ خارج. برابر این تفاهم مسیر شمالی که در واقع در نزدیک جزیره لارک ایجاد شده بود و مسیر جنوب که در آبهای داخلی عمان هستش، اینها بسته خواهد شد. چرا؟ چون اینها مسیرهای کاملا موقتی بودن، اینها بسته خواهد شد و این تفاهم جدید که بین ایران و عمان داره شکل میگیره، اگر بخواهیم وارد فاز اجرا بکنیم با برآورده شدن اون الزامات، این مسیر جدید اجرایی خواهد شد برای کشتی تجاری. این مسیر جدید هم در واقع بخش مناسبی از اون در آبهای سرزمینی ایران قرار داره و بخشی از اون هم در آبهای سرزمینی عمان قرار داره. یعنی به گونه‌ای طراحی شده که هم در مسیر ورود و هم در بخش‌های از مسیر خروج در واقع کشتی‌های تجاری از آبهای سرزمینی ایران عبور خواهند کرد. اون چیزی که واقعیت موضوع هست و ما در این چند روز گذشته این رو گفتیم و اون چی هست؟ اون این هستش که کاری که ما داریم با عمان انجام میدیم، ما هیچ گفتگو و مذاکره با آمریکا نداشتیم در این زمینه. در رابطه با هزینه ها در اونجا پیش بینی شده بود که ظرف 60 روز پس از امضای یادداشت تفاهم، خب تا 60 روز ایران هزینه‌ای نخواهد گرفت. حالا این همش باز بستگی به اون فاز دوم دارد که تنگه هرمز باز بشود یا نشود، تصمیم مقامات عالی نظام برای فاز دوم چی باشد. چون ببینید اینها همه به هم پیوسته هسته که یک تعهدات یک جانبه که نیست که فقط جمهوری اسلامی ایران بره تنگه هرمز رو باز بکنه، اما ما در واقع شرایط پیرامون ما همون شرایط زمان جنگ باشه. خب این قطعا قابل پذیرش نیست برای ما. اگر این تفاهم ایران و عمان بخواد وارد فاز اجرایی بشود، اینها در واقع منوط به این هستش که طرف دیگر این الزامات رو برآورده بکند. حالا آمریکا در واقع این که داره میگه ما داریم با ایران مذاکره میکنیم، نه، مذاکره ای نیست. البته ما پیام‌هایی رو از آمریکا دریافت کردیم چندین روز قبل که خب این پیام‌ها تداوم هم دارد که آمریکا آمادگی کامل برای برگشت به تعهدات خودش دارد. ببینید اینها دریافت شده. Setelah menempuh perundingan selama beberapa hari, Iran dan Oman mengumumkan telah mencapai kesepakatan mengenai Selat Hormuz. Kesepakatan tersebut mengenai kesepahaman koordinat geografis jalur pelayaran tanpa harus membuka total Selat Hormuz. Perundingan antara Iran dan Oman sebelumnya berakhir dengan penolakan Iran atas usul Oman yang menawarkan kendali Selat Hormuz, yakni 50% untuk Iran dan kendali 50% untuk Oman. Usul tersebut ditolak Iran sebab Iran tetap tegas untuk menguasai Selat Hormuz 100%. Namun hari ini, kedua negara mencapai kesepakatan baru terkait koordinat geografis jalur pelayaran inbound dan outbound. Pembagian rute ini dirancang mengikuti kemauan Iran, di mana Iran tetap memegang kendali utama Selat Hormuz. Nantinya, Iran berhak untuk memeriksa kargo, tujuan, dan menyaring semua kapal yang masuk. Sementara Oman hanya kebagian jalur keluar kapal, namun keluarnya kapal tetap harus melalui izin Iran. آخرین وضعیت این هستش که تقریبا روی تمامی
موضوعاتی که مطرح بود هم بالاخره نقشه مسیرهای عبور، مسیرهای ورود و خروج یا ترافیک دریایی و اون تفاهمات جانبی اون با عمان، چون فقط یک نقشه که نیست، اینها تقریبا تفاهمات اصولی با عمان انجام شده. یعنی ما دیگه پیشرفت‌های بسیار زیادی حاصل شده در گفتگوها با عمان و این پیشرفت‌ها در آستانه نهایی شدن هست. Gary Babadi juga menegaskan bahwa Amerika Serikat tidak terlibat dalam perjanjian ini. Menariknya, Donald Trump mengklaim bahwa perundingan dengan Iran terkait Selat Hormuz berjalan dengan baik dan akan segera membuka Selat Hormuz. Well, you'll find out today or tomorrow. I mean, they're going to go quickly, one way or the other. It's not very complex. We're talking about the strait, the opening of the strait, having it open literally by tomorrow, completely open. And that's phase one. And phase two is we then will talk about the nuclear capacity, the nuclear, as we've been mentioning. Basically, it's, I think, the denuclearization of Iran has to happen. And that'll be the second phase. But the first phase is the opening of the straits. The second phase will be the denuclearization, and that'll take a little while. But we're very strong on it. They cannot have a nuclear weapon. Iran cannot have a nuclear weapon. Dalam perjanjian ini, Iran mengusulkan besaran tarif berkisar antara 5-7% dari total nilai muatan kargo. Sedangkan Oman mengusulkan tarif yang lebih rendah, yakni 3% dari nilai kargo. 5 bulan perangi Iran rupanya membuat stok alutsista Amerika Serikat merosot tajam. Militer Amerika dilaporkan telah menguras hampir 80% persediaan rudal sistem THAAD serta menghabiskan separuh dari total inventaris rudal Patriot mereka. Kesiapan tempur Amerika Serikat berada di ambang lampu kuning setelah dokumen internal Pentagon mengungkap stok rudal penangkis serangan udara Washington berada di level yang sangat mengkhawatirkan. Selama perang berlanjut dengan Iran, militer Amerika Serikat menguras hampir 80% persediaan rudal sistem THAAD serta menghabiskan separuh dari total inventaris rudal Patriot mereka. Penyusutan drastis ini memicu kecemasan di kalangan penasehat senior militer Gedung Putih yang menilai ketipisan stok munisi presisi tinggi dapat melumpuhkan daya tangkal Amerika Serikat di kawasan perbatasan. Peringatan darurat amunisi ini ditambah ketakutan negara-negara sekutu Amerika di Teluk akan potensi serangan balasan Iran ke fasilitas energi mereka diduga memaksa Presiden Donald Trump membatalkan serangan udara masif yang dijadwalkan akhir pekan lalu. Sementara itu, Trump mengklaim keputusan pembatalan rencana serangan besar-besaran ke Iran diambil usai menerima desakan langsung dari negara-negara sekutu Teluk serta pemerintah Iran. Mereka meminta Washington menahan diri untuk memberi ruang bagi proses diplomasi. We're all set to go, but when the allies ask to call it off, you got to sort of say, well, let's see. And the reason they asked is I think there's a deal. There's a deal on Hormuz, and then there will be a deal on the nuclear, or you might call it the denuclearization of Iran. I call it the denuclearization.